läinud ja meie oskame ju vihmamuusikat teha. Tilk, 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 vihma, tilk, tasakesi sajab. Tilk, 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 vihma, tilk, tasakesi sajab. Tugevasti, tugevasti. Tugevasti, tugevasti. Tilk, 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 vihma, tilk, tasakesi sajab. Tilk, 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 vihma, tilk, tasakesi sajab. Tugevasti, tugevasti. Tugevasti, tugevasti. Oi, vihmasadu jäi äkki. Oi, ära kadus pill ka. Hei, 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 pillile me teeme paia. Kalli, paneme pillid kokku. Aga lapsed, õues puhub tuuleke, küll see tuuleke on külmaks läinud. Näitada, kuidas see tuuleke puhub. Õues puhub tuuleke, sajab vihmake, vihmavarjula tõmbame. Vihmavarjula tõmbame. Õues puhub tuuleke, sajab vihmake, vihmamantli selga paneme. Vihmamantli selga paneme. Õues puhub tuuleke, sajab vihmake, kummikud jalga paneme. Kummikud jalga paneme. Aga lapsed, meie kardame vihma ja lähme vihmavarju alla peitu. Aga kes need on? Kas nemad ka kardavad vihma? Nemad ei karda, näita, kus sinu uss on, kõik näitavad. Üks ussike, üks ussike, teine uss. Üks ussike, üks ussike on kodupoole teel. Ta roomab edasi. Ja teine uss. Ta roomab ja koju jõuab nii. Aga ussikestele meeldib väga lehekeste sees roomata ja lehekesed on läinud nii ilusaks, värviliseks. Mis värvi on läinud? Mis värvi on läinud? Punaseks ja veel. Kollaseks ja veel. Oranžiks. Kõik saavad, jah? Kõik saavad, palun.
armastad luksat. Issi Sülle. Või emme Sülle. Ei, ta isegi hästi pidas, muidu ta hakkab kohe nutma. Istu Issi või emme Sülle. Nii, ja lähme sõidame edasi veel, jah? Ja silete, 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 kiri, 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 oi! Sõidame veel. Silete, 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 kiri, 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 oi! Ja nüüd lähme issi või emmega puid saagima. Meeli, tule näitame ette. Istume, hakkame puid saagima. Nii, istu samamoodi issiga. Hakkame puid saagima. Issiga, tule kohe puid maha. Nii, kas kõik on? Ei, jah, nii. Sihka, sahka, saeme puid. Sihka, sahka, saeme puid. Suured halud, väiksed halud, suured halud, väiksed halud. Sihkad, sahkad, sihkad, sahkad, sihkad, sahkad, sihkad. Saame veel puid, nii palju puid on saagida. Sihkad, sahkad, saeme puid. Sihkad, sahkad, saeme puid. Suured halud, väiksed halud, suured halud, väiksed halud. Sihkad, sahkad, sihkad, sahkad, sihkad, sahkad. Väga tublid olite. Ja ilusad isside päeva kõigile, väga tublid olite. Oota Sofikene. Nii, istuge oma kohta meil. Õppe teile teile väikese üllakuse. Ja tahan juba veel lisada sellele, kes oli selle sirmi, millega me saame täita neid pimedaid sügisõhtuid. Ja mõtlen sellest, et üks kasvatab hakkama, kes tööl on pääse, nii et vabandage, kuidas. Tänane lugu on laste selle sügise lemmik. Laura teeb pahandust, sest üha ikka keegi teine teeb pahandust. Ja see on peaaegu ideaal, lisaks mina olen väike Laura. Mina olen oma isale väga-väga kallis laps. Mina olen Laura isa. Mina väga-väga armastan Laurat. Ja ema on täna parajasti tööl. Ja nüüd on niimoodi, et mina pean valmistama torti. Laura isa valmistab praegu parajasti torti. Tort tuli imeilus. Laura isa pani selle kõlmkappi. Ja Laura muidugi nägi seda torti. Ütleb, isa nii ilusa torti tegi. Kas ma tohin seda natuke maitsta? Ei, seda sa praegu saa. Sa pead ootama homseni. Meile tulevad täna külalised. Ja sinule me jagame homseks ühe tüki. Täna võid sa minna õue mängima. No väga tore. Ja selline plaan on veel, et kui sa õues ära mängid, siis sa saad veel hea lapse puhul, saad sa veel DVD-d vaadata. Ja küll. Laurakene võttis oma mõõmi ja tegi rõõmust kukerpalli mõõmile. Hoppa, lähme siis õue. Mängisid kahekesi. Ja Laural läks äkki kõht tühjaks ja tuli joogijanu.
aga mis juhtus? Laural otse silmade kõrgusel oli seesama ilus tort. Laura mõtles, et maitseb õige näpuga natuke. Oi, kui maitsev tort. Aga Laura maitses, tegi koogi sisse augu. Mis ma nüüd tegin? Ma sain suure pahanduse tapama. Minu isa hakkab nüüd riidlema minuga. Nii. Laura võttis oma mõmmikese, jooksis ruttu teisele korrusele ja heitis voodisse padja alla ja pani mõmmikavi peale. Vahepeal tuli tuppa isa. Laurakene, õhtu hakkab jõudma. Olen voodis. Oi, aga Laura, kas sa hakkad haigeks jääma või? Ma võtan kraadiklaasi. Ei, ma ei hakka haigeks. Aga siis sa vist tegid suure pahanduse. Ma tegin ja pahanduse. Ja ma mõtlesin, et sa hakkad väga-väga minuga riidlema. Kas sa mind enam üldse ei armasta? Oi, Laurakene, ma armastan sind väga-väga, sa oled mulle väga kallis tütar. Ja selle pahanduse me saame teha korda. Mina kaunistan uuesti tordi ära ja see on homseks korra. Aga tüdruk, selle eest, et sa ikkagi pahanduse tegid, pean ma isana sulle karistuse välja mõtlema. Vaata see, mis ma lubasin, see läheb täna riiulisse ja seda sa täna ei näe. Ja sina marss kohe magama.